«Кӧзірчеткеннер ӱні» фестиваль пастағызына 2013 чылда концерт оңдайынаң иртірілген. Пылтыр февраль айда пу проекттің тӧстегҷізі Тимур Тюкпеев Хакасиядағы чайаачыларға хоза хонҷых регионнарның, Алтайның, Тыва республикаларның артистерін хығырып алған. Ікінҷі фестивальда читі ӧме араласхан. Пӱӱл тізең позының узын кӧзідерге кӧңнін 16 ӧме искір салды. Ол санда саблығ артисттер, хакас инструменттерінің оркестрі, фольклор, этнорок паза теелбек ӧмелері. Хакас Республиканың филармониязы, анартын тӧрт коллектив, Хакасский национальный театрның тоже коллективі. Кем паза, ансамбль «Жарки», «Чон кӧглері», Тыва чирінең килер пістің ансамбль «Улуғза», паза «Янзы», «Сайын Дойыр», Алтай чирінең пісер килер «Новая Азия». Фестивальны иртірерге Хакасияның культура, национальнай паза территориальнай политика министерстволары, чииттернің хазна комитеті хабасчалар. Пазағы чылда аны чоннар аразындағы синге кӧдірібізер сағыс пӧгін пар. Пӱӱл хайҷылар хорын итіп аларға кӱс читер. Полған на чонның позының чайаачызы хайлир оңдайлары, культура саринаң палғалыс опытнаң ӱлезер паза чонны ӧріндірер оңдай пирче. Пу чылда сағынчабыс, то, что пістің же Чыл пазы пар, и пу Чыл пазынға улуғ сыйых андағ ит поларға же пістің чонға, чтобы хынығ полған. И Чыл пазы соонаң хаҷан ипподромда ирт парар прай ниме, уже чарир килерге пісер уже. Хайҷылар фестивалі республикадағы культура туразының улуғ залында 23 мартта 18 час 30 минутада пасталар. 24 мартта улуғ туста хал ойын салылар.